Tuaj txog ntawm lawv lub zos no zoo nyob kawg li. Pom lawv cov kwv tij no tseem ua vaj ua tsev, yuav txog 30 lawm, lawv tab tom ua vaj ua tsev tej. Nrog lawv tham thiab lawv ua hauj lwm dab tsi, lawv lub zos hu li cas. Nyob zoo cov npawg, nej ua tsev los? Nej ua tau tsev zoo nkauj ua luaj li. Tus kwv koj txawj ua tsev thiab los? Tsis txawj, tsis pab ua xwb. Tsis txawj thiab yog. Lam ua, txawj li cas yus ua li ntawd xwb, tsis tas yuav txawj txawj li thiab. Tsuav ua tau nyob es cua tshuab tsis qaug tsis vau xwb ces tau mas. Kuv hais tias yog koj txawj ua ces lwm hnub kuv ua kuv lub kuv tuaj hu koj na. Tus kwv koj nyob hov no los koj nyob qhov lwm qhov tuaj na? Koj nyob kiag puag tod los? Twb saib tsis pom nej lub zos. Nyob tod yog. Koj lub npe hu li cas? Ua Pov xeem Hmoob os? Hmoob Yaj los? Es koj twb muaj poj niam tsis tau na? Muaj los? Es koj tuaj pab lawv ua xwb los yog koj ua zog na? Pab dab laug ua los? Tus no yog koj tus dab laug los? Dab laug nyob sab tom no los? Tus hnav tsho dawb no los? Tus no koj tus dab laug yog? Tus no yog nws tus dab laug nws tuaj pab ua no na. Nim no peb muaj peb cov Hmoob txawj ua tsev ntau lawm thiab, kuv pom muaj ntau qhov lawv muaj cov txawj ua tsev ntau kawg li thiab. Tus kwv, tus kwv, tus koj muab ko nej hu li cas no? Tus no los peb hu Ntsuas Tshim no, Ntsuas qhov Ntsuas Ncaj no. Qhov Ntsuas Ncaj no los? Tus no tsis paub hu ces hu Ntsuas Ncaj no xwb. Tsis muaj lub npe hu li os. Tej Hmoob raws raws ces yus tsis tau, Hmoob tsis muaj kev kawm thiab ces xyov tej Hmoob hu li cas tab yus hu Ntsuas Ncaj, qhov Ncaj no xwb. Tus ko peb twb tsis paub hu thiab, tej nej hu li cas na? Tsis paub hu li lauj, qhov tej yog hu li cas no pheej muab Ntsuas Ncaj Ncaj xwb ces hu Ntsuas Ncaj no xwb lauj. Nej twb yog thaum ua tsev nej tseem tsis paub tus ko thiab. Tej tus lawv tseem hu Qeej no ho. Tus ko hu Qeej no thiab. Yog li mas lam tau lam hu xwb ne, tus ko tsis muaj npe. Tus ko, kuv xav tias nej cov thaum yuav tsum muab nrhiav ib lub npe rau na, txhob muab hu Qeej no. Qeej mas Qeej tiag os, tus ko mas nws tsis yog Qeej. Tus kwv Pov es nej hu tus no ua cas no? Tus ko los? Peb hu tus niag thwb Ntsuas Kom Tiaj na. Tus niag thwb hu Ntsuas Kom Tiaj no los? Thwb ces kuj yog Nyab Laj xwb. Ho peb hu tus niag Pas Ntsuas Kom Tiaj no xwb. Pas Ntsuas Kom Tiaj no. Tsis muaj npe li thiab los yog? Lub npe ntag ho, lub npe ces yog Rab Ntsuas Ncaj ntag ho. Tus kwv koj txhob maj maj mus kov lub maiv nram ko kuv nrog lawv tham nyuag pliag los. Koj lub nram ko koj ua nrov ces kuv tham ces lawv tsis hnov ces lawv tsis zaj saib na. Peb lub nram no mas nrov mas yuav tsum so xwb tiag, koj tua kiag maiv xwb los yog lub nram no nrov. Cov phooj ywg na, lawv cov tom no tab tom thauj nplej tuaj muag ntawm lub zos no muaj nplej muag kawg. Tej ziab los ziab, tej thauj tuaj muag los muag li. Cov phooj ywg ntawm no lawv ua vaj ua tsev tau lom zem kawg li. Cov yawm npawg, nej lub zos no hu li cas? Zos Hav Xyoob no los? Nej lub zos no kuj xis nyob kawg thiab yom. Yog koj nyiam no koj khiav los nrog peb nyob thiab mas. Tej zaum kuv kuj yuav los tiag, yog zoo nyob npaum no tiag na. Maj tso koj lub maiv koj nrov mas. Cov yawm npawg, nej maj maj ua tsev thiab ces kuv yuav mus lawm, nyob nyob nej ho tuaj saib kuv lawm. Nyob nej twb tsis tau ua su siav thiab ces kuv mus lwm zaug kuv tuaj los. Lwm hnub nej ho tuaj saib peb na. Kuv mus lawm na. Phooj ywg na, peb saib li no xwb, kuv yuav mus lawm thiab ces peb saib li no xwb.